Es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo. Es por eso que te sirvo. Es por eso que te doy todo mi amor. Es por eso que te alabo. Es por eso que te sirvo. Es por eso que te doy todo mi amor. Así es, Señor. Te agradecemos por todo lo que tú has hecho en nuestras vidas, por tu gran misericordia hacia nosotros, Señor, y por habernos limpiado, Señor, con tu preciosa sangre en la cruz. Te damos gracias en esta noche, Señor. Dios de mi corazón, en ti Encontré mi salvación. Tu gloria y majestad quiero siempre contemplar. Tú eres mi adoración y mi eterna canción. Todo mi interior es cautivado por tu amor. Eres Dios eterno, solo tú eres bueno, Dios incomparable, eres tú. Nunca me separaré de tu gran amor. Eres mi Señor, mi Salvador. Eres Dios Eterno, solo tú eres bueno, Dios incomparable, eres tú. Nunca me separaré de tu gran amor. Eres mi Señor, mi Salvador. Oh, mi Salvador, Señor. Dios de mi corazón, en ti Encontré mi salvación. Tu gloria y majestad quiero siempre contemplar. Tú eres mi adoración y mi eterna canción. separaré de tu gran amor. Eres mi Señor, mi Salvador. Oh, mi Salvador, Señor, mi Salvador. Así eres tú, Señor, eres nuestro Salvador. Gracias, Padre Santo, gracias, Señor, por estar aquí un día más, Señor, para poder glorificarte y exaltarte por tus grandes misericordias, Padre amado. No hay nadie como tú, Señor, no hay nadie como tú. Tú eres único, Padre Santo. Tú eres nuestro Dios y nuestro Salvador. Amén. Gloria a Dios. Amén, hermanos. Gracias al Señor por esta oportunidad. Y bueno, con esas alabanzas estuvimos adorando al Señor. Amén. Amén. Bueno, ha sido un gusto, amén, compartir con ustedes y poder alabar a nuestro Señor. Amén. Pastor Rodrigo, que el Señor le bendiga. Gracias, amén, por este privilegio de poder estar aquí y alabar a nuestro Dios. Amén. Sí, vamos a dar fuertes aplausos al Ministerio de Alabanzas de la Iglesia, Movimiento Misionero Mundial Betel. Durante 2 noches nos han estado acompañando, ¿no? Sí. Bueno, ahora ha llegado la parte más importante. Pedimos los hermanos puedan poner también el celular, modo silencio o modo vibración, para poder escuchar atentamente la palabra de Dios. Sí, vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien dirige la iglesia Buenas Nuevas La Paz. Sí, muy buenas noches, hermanos, hermanas, todos. Muy buenas noches, todos. Sí, ¿cenaron bien? Allintachu mikhunkichis? Contestamunku chay kallpawan chayqa cenanku. Pero mana contestamunku chaykunaqa mana cenankuchu. Ñuqayku qayna kunanpiwan, qayna paqarinman pacha visitarqayku centro de rehabilitacionta. Tarden pitaq CLF kan pastoreswan. Chantapis wakichisarqayku conferenciata qunaykupaq universidadpi. Pero kay tiempo jóvenes vacaciones kashanku. Sapa p'unchay ñuqayku kashayku ashka programaswan. Kunan último día, kunan ch'isi tukunqa seminarioqa, chaymanta ñuqayku kutipusaqku La Paz llaqtaman. Wawqi masiswan, tukuytawan ñuqayku kutirisaqku La Pazman. Q'ayapis culto kallantaq La Pazpi. Kay tiempopi Tata Dios permitiwanchis kay lugarta. Chawpipi kay lugarqa, qayllachu o karupichu kashan? Tata Dios apamun, ashka runasta, familianchista, hermanosninchista, palabrata uyarinankupaq. Kunanchisi niraj uyarisaspay imata chay pastor coreano parlanqa. Tukuytawan kay seminariotaqa Tata Dios khuwayninta quytawan sapa uqman. Kutirispa qankuna ujinataq kankichis, waq sunquwan wasiykichisman rinkichis. Ñuqanchis manaraq mikhusaspaqa llarqhayniyuq kanchis, mana kallpa kanchu mana mikhunchis chayqa. Llarqhasuqtinchis imata ruway munankichis? Nimatapis, ñuqa La Pazpi tiyakuni. Expositoresta invitaspa Seminariota diriginaypaj La Paz alto, 4000 metros de altura. Entonces mana paykuna chamuspaqa mas samay atinkuchu. Expositores waj suyusmanta jamunku ma imatapis mikhuy munankuchu. Cuerponqa llawchiyapun oxígeno faltasqanrayku puñuyllata paykuna munanku. Imaynata ruwankuman llarqhasqa kashanku ma ruway atinkuchu pero mikhuytawanqa ñawpajta llarqhaywan kasharqanku pero mikhuyta mikhuspa cuerponkuqa kallpayoj entonces paykuna ruway atinku tukuy imata kunan ch'isipis tukuy wawqe masis Tata Diospaj palabranrayku entonces kallpayoj paykunapis kankuman wasinman sumaj kallpachasqa kutirinqanku kunan ch'isinpis qhawarisun ñawirisun San Lucas 15 t'akayninpi versículo 11mantapacha. Cuestan tariy Bibliapi ari kunanpis ashkha runas mana ñawirinkuchu Bibliataqa allin importante Biblia ñawiriy qankuna uj día mana mikhuy mikhunkichikchu imataq pasanmanri uj p'unchayta mana mikhunkichik ima pasan llawchiyapunkichik mana kallpa kanchu kikillantaj kay creencia kawsayninchispi mana ñawirinchischu imaniyta munan mana mikhunchu mana ñawirinchu Tata Diospaj palabranta entonces llawchuyan chayrayku aycha deseonchis aysawanchis aysawanchis pecadoman ancha ñak'iriypis llakiyninpis kan chayqa mana problemachu imataq problema kanmanri fuerza kanan tiyan sonqonchispi llakiypis hamun mana chayqa problema problemas no problema mana coronaviruschu imataq problema karqari sonqonchis llawchu chayrayku iglesianchispipis hermanos hamunku paykuna parlay munanku paykuna tapuwanku wajkunata parlashani hermano hamun watuwan pastor pandemiarayku mana qolqe kanchu mana negocioypis allin funcionanchu chayta uyarispa ñuqaqa Chilepi nin Chilepi allin gananku nin chayman riyta munani nispa payna chaypi ashkha qolqe ganasanku nin imata chay hermano piensarikun imata pay t'ukun qankunapis kay ch'isi hinatachu t'ukurishankichis Chilemanchu riy munashankichis pay Chileman riy munan entonces chayllata chay hermano t'ukushan qolqellata ganay munashan chaywanqa manuytapis pagay atiyman nispa payqa piensarikushan pero wajpi hasta pero pay rispaqa warminta saqespa wawasninta saqespa apanmantachu chayqa Pero mayqa payqa ma piensarikunchu pay Chilepi kanankama warmin wawasnin sufrishankuman ñak'arishankuman kaypi. Pay rinqa qolqeta ganamunqa pero chay imapaj sirvin warmin wawasnin ñak'arikunqanku. Entonces ajinata wakin hermanos jamunku consultawaj entonces paykuna ruway munanku imatapis pero imataj problemari sonqonchis sonqonchispi mana kallpa kanchu ima llakiypis jamun chayqa ah chayqa aysawanchis pero sonqonchis kallpayoj kan chayqa ima llakiypis chamun chayqa chaytaqa thaskinchis ñawpajman imaynatataq kallpakama sonqonchispiri ah kay cuerpoypis mana mikhun chayqa mana kallpan kanchu llawchu pacha kashan ay imapaqsi mana seminario bíblico ruwanku allin wasipi kashayman karqa chirishan kay ch'isayqa mejor puñusaj ajinata ninku pero mikhun kay cuerpo chayqa ah kallpayoj haku phullamunachis haku rantimunachis shopping centerman rinachis kikillantataq sonqonchispis Diospaj palabranrayku mikhuman kallparikunman chayrayku allin importante ñawiriy kay Bibliata kaypi Tata Diospaj palabran kashan chantaqa kallpayoj kasunchis kallpayoj kan chayqa jamun llakiy deseos qankuna chicleta rejsinkichischu fácil parlan nin chicle k'awchirinchis fácil maskanchis ima problemapis jamun chayqa ama ima problemapis kanchu runa masispipis insultanakunku chayqa mana k'achituchu qhawakun fiero ma imapis pasanchu pero wajkunaman insultan chayqa ah chayqa qa fiero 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 niwankichu qanqa maldito kanki nispa payqa kutichikun rabiawan porque sonqonpi llawchu pay kashan pero wakinman ninki chay ah qanqa khuchi kanki mana k'achituchu nispaqa ah mana chayqa paymanqa afectanchu jinata payqa pashallan ja desviakullanchistaq ujtawan ima librota mask'anchis San Lucasta 15 t'akayninpi uj chillayninmantapacha ñawirisun 23 kama ñawirisunchis. Sichus kay juchalliyoj kay pachaj Jesusqa nillarqataj uj runa iskay churisniyoj kasqa sullk'a kajqa tatanman nisqa tatay herenciayta qopuway nispa tatankutaj sapa ujninkuman herenciankuta qopusqa pisi p'unchaykunamantataj sullk'a kaj churenqa tukuy herenciata vendeytawan chay qolqeta tantaykuspa karu llajtaman ripusqa jaqaypitaj tukuy qolqenta tukuchisqa mana allinta kawsaspa herencianta tukuchiytawan manchay yarq'ay kasqa llajtapi paytaj pisichikuyta qallarisqa chayrayku trabajota mask'asqa jinapi chay llajtayoj patropanman qayllaykusqa paytaj jallp'anman kachasqa khuchista michejta chaypitaj sajsakuyta munasqa khuchi mikhuna t'akusqanta manataj pipis ni imata jaywasqachu chanta yuyayninman churaspa sonqonpi nisqa tataypaj wasinman peones ashkha mikhunayoj kanku ñoqataj kaypi yarqhaymanta wañushaniña tukuripusaj tataypaj wasinman paymantaj nisaj tatay Diospaj contranta juchallini qanpaj contraykipipis manaña wawayki kanaypaj hinachu kani ujnin peoniykita hinalla jap'iway ari nispa sayaritawantaj kutichipusqa tata, kutipusqa tatanpajman. Karullapiraj kasajtin tatanpaj sonqon wawayasqa pay wawayasqa payta rikojtin taripamuy taripamusaj oqhaykuytawan much'aykusqa. Churintaj nisqa tatay Diospaj contranta juchallini qampaj contraykitapis manaña wawayki kanaypaj hinachu kani nispa. Chanta tatanqa runasninta kamachisqa runa kunan kunanmanpacha aswan sumaq p'achata urqhumuspa p'achallichiychej anillotapis makinman churaychej huk'utatapis chakisninman wira kaj toritullata aysamuspa ñak'aychej fiestata ruwaspa sumaqta mikhuchiychej kay wawayqa wañusqa karqa kawsarimuntaj chinkasqa karqa kunantaj tarisqa nispa nisqa tataqa ajinamanta kusikuyta qallarisqanku. Qankunanichu hayk'apis hap'irqankichis hayk'aqtaq herenciata hap'inkichis tataykichismanta tatan wañuqtin recién herenciatataqa hap'ikunchis si pero chay churinqa niraq tatan wañunchu pero payqa tatay huk día qan wañunki mana ñuqa huch'iychu kani kunankama allinta uywawanki mana ñuqa huch'iytuchu kani ñuqapis ñuqapis ruway atiyman pero ima faltawan qullqi faltawan ñuqa planeasani imaynatachus negocioyta ruwayman imaynatachus llank'ayman imaynatachus qullqi ganayman entonces tatay herenciayta qupuway payqa hinata tatamanta mañukusqa herencia herencia imaychus tocawan chayta qupuway kunan necesitani kunan chayta llank'aspa chaytaqa wiñachisaj nispa tatay quway nispa pay mañakurqa tatan qurqachu manachu yarqhasqasina kashankichis ama llakikuychischu kay tukuytawan qankuna mikhunkichis pero chay tatata churin mañasharqa qullqita ashkha qullqi mañasharqa tatan qunqachu manachu tatan waturinqa imata munanki imata necesitanki nispa chaymanta chay sullk'a wawanqa tatanta nirqa manaña wawachu kani ñuqapis llank'ayman atiyman llank'achiyman qan kikin ñuqa llank'ayman qampata ashkha qullqiyki ashkha jornalerosniyki tiyan siervosniyki tiyan ñuqapis qhawani chay chhika unaytaña imaynatachus apaykachanki negocioykita imaynatachus llank'anki ñuqapis ñuqapis hinata munani pero sapay tiyay munani pero faltawan ima faltarqari qullqi faltarqa chaylla faltawan nispa tatan mana quyta munarqachu payqa yacharqa chay wawantaqa payqa negociaspa chayta chinkachinqa nispa entonces waway mana kay kawsay pachapiqa facilchu qullqi qullqi ganakuyqa wak runaj bolsillomanta mana facilchu qanqa t'ukurinayki tiyan sonqoykita pampaman churayki mana facilchu nispa pero sullk'a wawanqa tatanta uyariy munanchu manachu qankuna allintachu uyarirqankichis tataykichismanta uyarirqankichis allinta tataykichismanta qankuna kasurqankichis tataykichista allin runas qankuna kankichis obedientes pero chay wawanqa mana uyariqchu sapa p'unchay tatay tatay yanapaway necesitani tatay qurillaway qullqilla faltawan entonces tatan payman ashkha qullqita jaywaytawanqa chaymanta wawan hap'iytawan karuman riporqa. Karuman ripuytawanqa tatanmanta karunchakuspaqa niraj chay qullqita llank'arichisaspaqa pay primero payqa phujllaj rej malgastarqa chay qullqitaqa. Imatá ruwarqa chay sullk'a wawan hermanos? Payqa mana allintachu jap'isqa qullqita gastarpayarqa. Nerqa uchikitanta kusirikusaj nispa payqa phujllamorqa chay qullqiwan chaymanta llank'achisqa nerqa. Pero chantaqa chay qullqita gastarpaytawanqa payqa phullasarqa, disfrutasarqa kay libre kay Bibliata ñawirispa kaypi niwanchis nin q'alata payqa chinkacherqa. Kay pachapi tiyan runa sumaj yachayniyoj sumaj yachayniyoj karqa negociantes pero payqa señor chay sipakuswan kasharqa tususarqa ujyasarqa q'ala payqa malgastarqa chay qullqitaqa. Chaymantaqa tukuyninta tukuy qullqita tukuytawanqa payqa llarqhaywan kasharqa llarqhasawan mikhunay tiyan kunan maypi puñusaj nispa payqa t'ukurerqa. Chaymantaqa pay mask'ay qallarerqa wiraqocha llank'ayta munani nispa. Chaymanta pay llank'anataqa tarisqa. Ima trabajota pay tarirqa ima llank'anatataj? Imayna llank'anata pay tarirqari? Khuchi michinata payqa khuchista michej. Chay sullk'a wawanqa tatanqa qhapaj payqa mana jayk'ajpis llank'arqachu entonces mana payqa yachanchu imaynatachus qullqita llank'arichiytaqa. Mana paypajqa facilchu karqa llank'ayqa pero tarerqa uj llank'anata khuchi michinata. Imaynata khuchista michina hermana Gloria? Hermano Daniel, imaynatataq khuchista michina? Yachankichis? Llamas michiyta sino yachankichis pero mana khuchita michiy yachankichischu mana ashkha khuchis kanchu kaypi. Imaynata michinari? Ñuqa ñuqaqa campopi tiyarqani chay pachaqa tawa estacionesnin tiyan. Primavera chantari ima estación verano, otoño, wayra tiempo, invierno, chiri tiempo. Primavera, otoño, Cochabamba jina climanqa. Verano Coreapiqa Santa Cruz jina, Beni jina, libre q'uñi. Kunanpis Coreaman rini visitaj kinsa chunka isq'unniyuq naqa temperaturanqa. Inviernopipis bajo cero uraypi libre chiri. 15 grados, 20 grados, libre chiri Coreapiqa. Imaraykutaq chayta parlashallanitaj? Chaypi tiyapayku tawa estaciones. Inviernoqa libre chiri. Ñuqa yuyakuni wawasmanta qhoña lluqsinpuni inviernopi mana lluqsinchu chayqa chhullunkayku chipuni chiriqa. Wasiypiqa tatayqa ashkha animalesnin karqa. Inviernopi khuchis khuchis nacichikuq nacikuq ashkhata khuchiqa uñichan chunka ujniyuq chunka iskayniyuqta jawapiqa libre chiri tatayqa cuarto ukhuman apaykamuq uj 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 nispa muñequitosman llikch'akunku. Entonces wasi cuarto ukhupiqa khuska puñusayku khuchistuswan pacha. Chantapis wakapis uñachakullantaj. Becerrituta ñuqamanta astawan jatun waka uñitaqa wakaqa. Cuartoman apamullajtaj wakatapis. Jawapiqa libre chiri karqa entonces ñuqaykuwan khuska chay waka uñitapis puñullajtaj khuska puñuj kayku porque cuartopiqa astawan q'uñisitu karqa. Pero chay sullk'aj wawan kay tatajtapis payqa khuchista michisarqa. Khuchistapis micherqa, mana payqa anchata ganarqachu, payqa llarqhaymanta kasharqa. Kunan qhawarillas ñawirillasuntaj. 15 chiqllayninta ñawirisun. Ñawirillasuntaq. Chayrayku trabajota mask'asqa hinapitaq chay llaqtayuq patronmanqa qayllaykusqa. Ñawirillasuntaq. Chayrayku trabajota mask'asqa hinapitaq chay llaqtayuq patronman qayllaykusqa, paytaq hallp'aman kachasqa khuchista michiqta. Chaypitaq 16 ñawirillasuntaq. 1, 2, 3. Chaypitaq saqsaykuyta munasqa khuchi mikhunata thaqustawan. Manataq pipis ni imata haywasqachu. Kaypi nin payqa khuchis michisarqa chayqa chay ratoqa mana payman mikhunata haywaqchu kanku dueñoqa khuchisninmanraq primero qoq. Pero chay sullk'a wawamanqa ni pi mikhuyta haywaqchu, payqa llarqhaywan kasharqa, libre ñak'ariyta tiyakusharqa. Imaynata khuchis mikhunkuri? Misk'i mikhunku, ashkhamanta mikhunku. Pero chay sullk'a wawanqa wijsan ch'usaq kasharqa, llarqhaymanta pay kasharqa. 18 ñawinchintaq chanta yuyayninman churaykuspa sonqonpi nisqa, tataypaq wasinpi peonesqa ashkha mikhunayuq kanku, ñuqataq kaypi llarqhaymanta wañusani. Chay sullk'a wawaqa payqa mikhuy munasharqa, ¿no? Khuchiqpaq mikhuyninta mikhuy munasharqa. Chayta qankuna qhawawaqchikchu? Payqa karupi kasharqa tatanpaq wasinmanta. Payqa tatanta wapumanta mañarqa, qolqeta nestani, ñuqa wiñachisaq, llank'asaq, nispa. Imaynata pay parlarqa tatanta? Wapu wapu parlasqa. Kunanqa payqa wañusharqaña llarqhaymanta. Chayta yuyarikuspa imaynatachus tatanta parlasqanta, payqa niqi jornalerosninpis tataypataqa qhawanku imaynatachus tatayta ñuqa wapu wapu parlasqayta. Chantaqa kunanqa payqa llarqhaywan kashan, wisan ch'usa kashan. Chayta yuyarikuspa mana sonqonqachu tatanpaqman kutinanpaq. Ima uyaywan kutisaq nispa payqa t'ukuriq. Hinata payqa wañusarqa. Ñak'arispa wañusarqa llarqhaymanta. Kay cuentoqa kay parábola real ñuqanchispi kay sullk'a wawa hina kikin kanchis. Chay sullk'a wawanqa tatanpaq wasinpi pay hap'irqa. Payqa manaña hap'iy munarqachu tatanpaq yachachiynintaqa. Imarayku pay tatanpaq wasinmanta lluqsirqa, tukuy iman chaypi paypata karqa. Payqa lluqsirqa ruwasaq nispa sonqonpi confiakuspa. Ñuqa atini, ñuqa ruwasaq nispa. Ñuqapis tatay kikin llank'arichiyman, kikin pay ñuqa qolqeta ganayman nispa payqa sonqonpi confiakurqa. Qankunapis kunachisi manapis chay huch'i churi hina kawaqchichu, confiankichis sonqoykichispi, ñuqa ruway atiyman, ñuqa oray atiyman, ñuqa pukllayman allinta, ñuqa qolqeta ganay atiyman, ñuqa wawasta yachachini allinta nispa. Sonqonchispi hinata confiakunchis chayqa, ñuqanchisqa karunchakunchis tatanchismanta. Pisiman pisi karunchakunchis tatanchismanta. Chay churinpis hinata payqa sonqonpi confiakuspa, ñuqa ruwasaq. Pero payqa niraj llank'arisuspa primero disfrutarerqa i phujllarqa chaymanta q'ala payqa q'alata chinkacherqa chay qolqetaqa chay sonqonpi confiakusqanrayku payqa q'alata chinkacherqa chantapis karunchakorqa tatanpa wasinmanta kunanqa khuchis michispa payqa ñak'ariyta payqa tiyasarqa hermanos hermanas kawsayninchispipis kunan ch'isi qankunapis chay sonqoykichis kan chayqa mana mana cheqa runapis kanchikchu hina chayqa pero sonqonchismi confiakunchik chayqa ñuqa atini ganayta amapis ashkha qolqetachu gananki chayqa pero ganay atini ruway atini tukuy imata jinata confiakunkichis sonqoykichispi chayqa a karunchakunkichis tatanchismanta tata Diosmanta chantaqa chay t'ukuyniykichisqa thaskichisonqachis chay sullk'awan wawata jina ñuqapis kay pachapi tiyaspaqa ñuqa campopi nacikuni pobre karqani chayrayku chay pobrezarayku tatayqa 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 chinkacher tatan wañorqa guerrapi wañorqa abueloy tatayqa sapallan sapallan quedakorqa pero abuelayqa awichayqa qosan wañusqanta piensaspa paypis riporqa wawasta saqeraytawan tatayqa sapallan quedakorqa chaypi parientesnin payta jap'iytawanqa iwasqanku chanta tatayqa mana allintachu yacharqa chanta majt'aspa payqa casarakorqa mamaywan kunan kunan pachaqa payqa sojta wawasniyoj karqa payqa ni jina kawsakusqanrayku mana anchata payqa ya payqa llakikoj kunan imanasataq imataq qosaj paykunaman nispa librata phutikoj chayrayku payqa ujyaj cervezata payqa yuyarikuspa mana tatawan mana mamawan kawsakusqanta tatay saqerpawan abuelay saqerpawan nispa chayta pay piensarikuspaqa qonqayta munaspa ujyaj cervezata ñuqa chayta qhawaspa tatayta qhawaspa ashkhata pay tomaj tomaspa pay imata ruwan chantari nichu imata ruwan tomaytawan imata pay ruwan maqanakun mamaywan maqanakun ñuqa tukuy chayta qhawaspa ñuqa sonqoypi decidirqani ñuqa wiñaspa majt'aña kaspa mana jayk'ajpis ñuqa ujyasajchu cervezataqa mana jayk'ajpis tomasajchu pero ñuqa tomanichu manachu tomani tomanichu manachu ñuqapis tomallarqanitaq majt'a kasaspa ñuqapis tomallarqanitaq necesitarqani llank'anaypaq amistades ruwanaypaq kay kay pachapi kikin tatay ñuqapis astawan tataymantachus ñuqapis ujyallajtaj kani ñuqa decidirqani mana tomasajchu mana ñuqa tatay jinachu tiyay munani nispa pero ñuqa wiñaspaqa kikillantataj tomasharqani chantaqa mana allintachu purisarqani kaypipis kay sullk'a wawanqa sonqonpi confiakuspa wasinmanta llojserqa paypis allin ruway munarqa pero sonqoypi kay sonqonchis peligroso chantaqa chay sonqonpi confiasqanrayku payqa khuchista michisarqa pero khuchis michispapis payqa mana allintachu kasarqa ujtawan ñawirisunchis 17 ch'aqayta chanta yuyayninman churakuspa sonqonpi nisqa tatayqa wasinpi peonesqa ashkha mikhunayoj kanku ñuqataq kaypi llarqhaymanta wañushaniña payqa ñak'arikoj mana mikhunan karqachu phutiy tiyasharqa pay mikhuy munan pero mana mikhuna karqachu chantapis ni pi paymanqa jaywarajchu mikhunataqa entonces ñak'arisharqa phutiy payqa tiyasharqa qankunapis kunan ch'isi sonqoykichispi confiakunkichis chayqa chay kay sullk'a wawa jina Chayqa sinchi peligroso kawsayninchispaqqa. Pastor Andrés, imataq peligroso kanman? Ah, confiakunki qanpi chayqa sinchi peligroso. Kunan ñawirillasuntaq. Segunda de Reyes ñawirisunchis. Qanchis qanchis t'aqayninpi. Ah, suqta t'aqayninpi. Suqta t'aqayninpi. 24 ñawirisunchis. Chay imasta qhepata Siriamanta rey Bendaadqa tukuynin soldadosninta tanqaykuspa Samaria llajtata atipananpaj muyuykucherqa. Chay jina muyuykojtinkoqa Samaria llajta ukhupi manchay llarqhay karqa. Jinamanta burro umatapis 80 qolqewan rantaj kanku. Paloma wanu nisqa chuwitapis khuskan librata 5 qolqewan rantaj kanku. Uj kutipi Israelpaj reynin perqa patanta pasajtin uj warmi qhaparikusqa nerqa: wiraqochi reyniy, yanapariway ari, nispa. Paytaj kuticherqa: sichus Tata Dios mana yanapasunki chayqa, imatataj ñuqa qanta yanapanaykipajri? Trigota chayri vinotapis qosuyta atiymanchu, nispa. Reytaj ujtawan nillarqataj: imamantaraj, nispa. Chay warmitaj kuticherqa: kay warmeqa niwarqa: apamuy wawaykita payta mikhunanchejpaj, q'ayataj ñuqaypatataj mikhusunchej, nispa. Ñuqataj wawayta wayk'uspa mikhurqaykuña. Chaypacha sirios chay sirios chamurqanku Samariapiqa libre manchachikuy chayamurqa. Samaria punkuta wisq'aykurqanku. Unayqa llaqtapi muros karqa punkuyuq. Chay punkuta wisq'anku. Chantaqa sirios chamurqanku. Entonces Samariapiqa punkuta wisq'aykusqanku. Chanta uj tiempo pasaytawanqa ni pipis yaykuyta atinmanchu nitaq lluqsiyta atinmanchu. Pero tiempo pasqantawan hinaqa Samariapi manaña mikhuy karqachu, ni ima mikhunapis karqañachu. Entonces paykunaqa bendesarqanku burro umata bendesarqanku. Chantapis bendesarqanku paloma wanuta. Qankuna qhawankichischu paloma wanuta? Muyitu, ¿sí? Palomas p'esqosqa mikhunku granosta, pero paykunaqa mana ñut'unkuchu. Chaymanta akan chayqa enteritos paykuna pasachinku. Entonces chay akapi tiyan, chay wanupi tiyan granos. Entonces kay palabralayku ñuqanchis qhawarinchis, ¿sí? Samaria punku wisq'akusqanta libre llarqhay karqa chay llaqtapi. Chaymantapis karqa iskay warmis, ¿sí? Chaypi parlarisarqanku. Ashkha llaqhay tiyan. Imanasuntaq tukuy wañusunchis. Ah, wañunanchistaqa mejorpis wawanchista mikhuykunanchista. Ay, warmi imata parlasanki, imanata wawasninchista mikhusunman, nispa. Pero llarqhayta paykuna manaña aguantay atirqankuchu. Ah, qan ñawpaqta nirqanki wawanchista mikhunanchis, nispa. Ah, ari, entonces mikhunanchis kunan p'unchay wawanchista. Kunan qanpata q'ayataq ñuqaypaq wawayta mikhusun, nispa. Chanta paykuna mikhurqanku nin. Imata mikhurqankuri? Imata mikhurqanku? Wawanta mikhurqanku. Chantari q'ayantin llarqhaymanta kashallarqankutaq. Ah, warmi hamuy, qayna wawayta mikhurqanchis, kunanqa mikhunanchis wawaykita, nispa. Pero chay warmiri pakaykurqa wawanta. Wawayqa mana kanchu, llarqhaywan payqa wañupunña. Qan imata parlasanki, ñuqa wawaykita qhawani. Ah, mana wawaykitaqa mikhuy munankichu. Paykuna maqanakusarqanku. Chayta paykuna parlasarqanku reypaq ñawpaqinpi. Chayta uyarispa imaynata sientekunri? Libre miserable, ¿eh? Hermanos, yachankichischu? Chay Samariapiqa wisq'asqa kashan. Entonces, chay Samaria wisq'asqa kashan, pita parlasan? Ñuqanchista parlasunchis. Sunqunchis wisq'asqa kashan. Ñuqanchis kawsakunchis confiakuspa ñuqanchispi, hinata tiyashanchis. Chay kawsayqa libre miserable. Ashkha runas hinata tiyasanku sunqunpi confiakuspa. Paykunaqa tukuyninta piensakun, tukuyninta hap'ispa tiyakushanku. Ah, q'aya waj diyataq ujinataq kanqa nispa. Vueltamanta vueltamanta paykuna intentasanku, hina tiyasanku. Chay Samariaqa punku wisq'asqa kashan, ¿eh? Ima niyta munan? Ah, sunqunchis. Sunqunchis hina wisq'asqa kashan, ¿eh? Sunqunchis hap'illanpuni. Imata hap'inri? Pensamientonchista, deseonchista. Samaria ukhupi imata parlasankuri? Ah, manaña esperanza kanchu. Mikhunanchis tiyan, wawanchis mikhunanchis tiyan. Paykuna yachasaspa miserable kasqankuta. Ñuqanchispis kikillantataq sunqunchishpi confiakuspa kashanchis. T'ukushanchis, hinata ñuqanchis tiyashanchis. Aunque hinatapis tiyashanchis, pero kallpakushanchis sapa p'unchay allin ruwananchikpaq kikillantataq tiyashanchis. Imaynata tiyashanchikri? Samaria kikin tiyashanchis. Ima chaypi pasarqari? Chaypiqa punku sumaq wisq'asqa kasharqa. Pero tawa leproses tawa leprosos lepra unquyniyuq paykuna chayasqanku, punkukama paykuna chayamusqanku Samaria punkuman. Israel leywanqa mana chay unquyniyuq runaqa chayman chayay atinkumanchu. Pero leprososqa kawsakuq kanku karumanta llaqtamanta sinchi karupi. Kuna kaypi ñawirispa Reyespi suqta qanchis t'aqaypi chaypi nin paykunaqa Samaria punkuman chayasqanku. Imarayku paykuna chayarqanku? Paykunapis mana aguantay atarqankuchu llarqhayta. Suyakusharqanku y mikhuyta pipis apamunanta. Ñawpaqtaqa familia mikhuyta apaq, mikhuyta chuqaytawan paykunaqa hap'ikuytawan mikhuq kanku. Pero kunan Samariapi mana mikhuna kanchu, wisq'asqa kashan. Chay Samaria ukhupipis llarqhaymanta wañushanku. Chayrayku paykunaqa muchuspa muchuspa paykunaqa chayarqanku Samaria punkukama chayarqanku. Chay lugar mana paykuna chayta atinkumanchu karqa. Pero hinapi paykuna rillarqankutaq. Kaypi kasun chayqa wañusun, mejorpis Samaria paykuna rirqanku. Samaria punkuman chayarqanku. T'oq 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 takarqanku, llarqhasawan lepra unquyniyuqpis kayku chayqa, pero mana aguantay atiykuchu nispa. Chay ukhupi mikhuy tiyan, chuqarimuwayku llarqhaymanta kashayku nispa. Pero Samaria ukhupi imayna kasharqanku? Astawan peor paykuna ñak'arisharqanku llarqhaymanta, mana mikhuy karqachu. Chantá paykuna leprososqa paykunakama parlarikurqanku. Chay ukhupi mana ima kanchu. Ñuqanchikpis ñak'arishanchik llarqhaymanta. Chanta chay tawa leprosos parlarikuspa mana esperanza karqanchu. Wiksan sonasharqa k'uj k'uj llarqhaymanta, ah llarqhasawan nispa. Tawa lepra unquyniyuq runas. Entonces paykuna t'ukurirqanku. Chanta nirqanku, kay punkupi suyasun chayqa ñuqanchisqa wañusunchis. Samaria ukhupiqa wawan wawasninkuta mikhusanku nispa paykuna uyarinqanku. Astawan peor kasharqanku. Kaypi suyasun chayqa wañusunchis nirqanku. Entonces ujnin nirqa, kaypi suyasun chayqa wañusunchis. Chanta ujnin parlarirqa, mejorpis ruwanan imata ruwasunman? Mejor rinanchis tiyan siriospaj campamentoman. Paykuna enemigosninchis peligrosos. Pero paykunata mikhuy tiyan, ashkha mikhuy kashan chaypiqa. Entonces paykunakama leprososqa parlarerqanku. Pero peligroso chaypiqa, peligroso paykunaqa wañuchiwasunchis ñuqanchistaqa nispa. Pero waqi waqi, kaypi kasun chayqa yarqhaymanta wañusun. Mayqintaq diferenciari? Kaypi kasun chayqa wañusun. Cuchillowan khuchuspa aychaypis nanawan. Ujnin nerqa, mejor cuchillowan khuchu aychata mejor kaypi wañusaj nispa. Pero ujnin nerqa, kaypi suyasun chayqa wañunqachu manachu suyanqa chayqa wañunqa. Campamento siriosman rinqa chayqa chaypis wañullanqataj. Pero jaqaypi tiyan mikhuy. Maypitaq mikhuy tiyanri? Maypi mikhuy tiyanri? Ah, siriospaj campamentonpi. Entonces paykuna decidirqanku riyta tawa lepra unquyniyuq. Paykuna thaskirirqanku siriospaj campamentonman. Paykuna purinankukamaqa Tata Dios llank'arqa. Siriosta uyaricherqa. Tata Dios uyaricherqa paykunataqa. Imata uyaricherqari? Tawa leprosos thaskisarqanku. Pero Tata Dios soldados soldados siriosmanta sirio soldadosta uyaricherqa. Ashkha soldadospis chayamushankuman jina. Paykuna uyarerqanku jatun ruidota uyarerqanku. Ashkha soldadospis jamushankuman jina. Paykunaqa wañuchiwasun. Rey Israelmantaqa ashkha qolqeta pagaspasino ashkha soldadosta kachamushawanchis. Wañuchiwasunchis ñuqanchistaqa nispa. Paykunaqa ayqerqanku chayta uyariytawan. Tukuy imata saqerpaytawan paykuna ayqerqanku. Chay tawa lepra unquyniyuq chayashajtinku ni pipis chaypi karqachu. Chaypi mikhuylla karqa. Mikhurqanku, mikhurqanku, bolsilloman churarqanku, mikhullarqankutaq, mikhullarqankutaq. Chaymantaqa sapa tiendaman siriospajman yaykuspaqa urqhurqanku qolqeta, qorita, p'achasta, tukuy ima urqhuytawan chayqa paykunaqa sumaj mikhurqanku. Kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis hijo pródigomanta ñuqanchispis chay wawa jina wasiman lluqsiytawan payqa ñak'ariy tiyamurqa. Payqa khuchis michispapis ni khuchej mikhuynintapis mikhuy aterqachu. Libre ñak'arisarqa, yarqhayman wañusarqa. Hermanos, chay Samaria llaqtapipis kikillantataq ñuqanchispis kikillantataq chay Samaria llaqta jina sunqunchispi ñak'ari kallparishallanchis sapa p'unchay q'aya ujinataq kanqa, q'aya as sumaq día kanqa nispa ñuqanchispi confiakuspa ñuqanchis jinata kawsashanchis. Chay vidaqa sinchi miserable. Samaria llaqta jina tiyashanchis. Chay tatajta sullk'a wawan jina khuchista michispa paykuna tiyakunku sunqunkupi confiakusqankurayku. Bibliapi parlashawanchis chay tawa unquy chay tawa runas lepra unquyniyuqmanta. Paykunaqa nirqanku qhawarirqanku jaqaypi wañuchiwasun nispa pero chaypi ashkha mikhuna karqa. Wawqi masis ñuqanchis cristianos kanchis creenkichis ñuqanchis kaypi kashanchis ashkha kutista ñuqanchispis tiyashanchis sunqunchispi confiaspa chay mandamientosta cumpliy munaspa pero kikillan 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 kawsashanchis mana cumpliy atinchischu chantaqa chaywan ñuqanchis wañusunchis pecadoswan. Pero kay palabrapi ima nishantaq t'akaspa chay t'ukuyninchista mana ñuqanchispi confiakuspa mayman rinanchis tiyan maypitaq ashkha peligroso kashan enemigos sirios pero chaypi mikhuna tiyan. Entonces iglesianchispipis wakin hermanosqa mana apamunankuchu wawasninta. Astawan paykuna qhawarisanku estudiananta, wasinpi kananta, llank'ananta. Paykunaqa dedicakusanku llank'aypi, qolqe ganaypi. Mana pensarinkuchu cultoman apamuytaqa. Qankunapis hinatacha hinata ruwankichis manachari? Mejor wasiypi kachun, estudiachun, llank'achun. Iglesiaman pusas chayqa payqa chinkachin tiemponta nispa, pero mana payqa t'ukurinchu. Chanta negocionpi llank'aspa qolqeta payta ganay atinman. Pero wawasninchikri mana paykunaqa aycha deseota atipayta atinkuchu. Chanta ñak'ariy paykunatapis kallantaq. Entonces paykunaqa chinkakunku ratito. Pero iglesiaman hamuspaqa Diospa palabranta uyariytawan imata paykuna yachankuri hap'iqanku. Ah, fe kawsayta paykuna hap'iqanku. Entonces sunqunku kallpaqa ima situacionpis chamun chayqa paykunaqa kallpawan Tata Diospa yanapaywan lluqsinku. Pero wakinkunaqa piensanku mana payqa estudianan tiyan chaymanta ashkha qullqi ganaytawanqa paykuna allin tiyanqanku nispa nisqanku. Pero mejor iglesiapi iglesiapi kashan kawsay chiqapuni Tata Diospa palabranpi kashan chiqa kawsay iglesia ukhupi kashan. Pero wakin hermana t'ukurinkuy ah kaypi tiemponta pierdenqa nispa kaypi ni imatapis yachanqachu ma qullqita ganachu mejor llank'amuchun uj empresapi negociopi llank'achun. Pero hermanos kay kawsayqa chiqapuni kay chiqa kawsayqa kashan Diospaj palabranpi. Kay chiqa kawsay kashan iglesiapi. Chay tawa unquy leprayoj Sirio campamentoman rispa chaypiqa wañuchinkumanpis hina pero paykuna riytawan chaypiqa chaypi ashkha mikhuy karqa chaypi kawsay kasarqa. Kunan ch'isi ñuqanchispis t'ukuyninchista t'akaspa ñuqanchispis rinanchis tiyan mayman risun ah palabraman rinanchis tiyan Tata Diosnchej ñawpaqenman chaypi tarisunchis kallpata allin kawsayta atisunchis. Kay Bibliata qhawarispa t'ukuyninchismanqa ujinataj. Jairoj wawanta qhawaspa Jesucristoqa runas nerqanku wañusqa kay wawan kashan nispa. Pero Jesús ima nerqatajri? Mana wañusqachu kashan, sinoqa payqa puñushallan nispa. Pero runas wakin runas ima nerqankutajri? Ñawusniwan qhaspa wañusqa kashan, ay pobrecita wañusqaña kashan, libre phuti nispa. Pero Jesús ujinata nerqa, mana payqa wañusqachu, payqa puñushallan nispa. Hermanos, ñuqanchispis atinchis t'aqayta t'ukuriyninchista. Chay confianzanchista t'akarispa, Tata Diospaj palabranta hap'ispa, ah, chay chay wawanqa puñushallan. Payqa rato hatariqa imamanta waqasankichis, imamanta llakisqa kashankichis. Puñushallan nispa. Pero wakin runasqa paykuna nishanku wañusqaña kashan nispa. Mami mana samanchu, ma mikhunchu, wañusqa kashan. Sunqunpi confiakuspa ima ima kawsayta paykuna apanku. Ah, phuti kawsayta mana esperanzawan waqaspa kashanku paykunaqa. Chay chay wawan wañusqaña kashan, libre llaki phuti wañusqa kashan nispa. Chay Jairoj wawanpaj wasinpi libre phuti kasharqanku, mana Jairoj wawallanchu. Chanta hermano Lazaropis wañurqa, Marta, María Jesusta wajyarqanku. Jesús ima nerqatajri? Ama llakikuychischu, payqa hatarimunqa nirqa. Entonces, chay warmispata t'ukuynin Jesús nerqa, hatarikunqa, ama llakikuychischu, hatarikunqa, khuska llank'amusun, khuska puñusunchis. Pero Marta, María ima nerqankutajri? Sunqunkupi confiakuspa, mana, payqa wañusqaña kashan, tumbapiña kashan, anchataña pay kashan, q'aparisanña nispa. Imaynata pay kawsanmari nispa. Paykuna libre phutisqa kasarqanku. Kunan ujta ñawirillasuntaq chanta tukusunchis ya. Hebreosta qhawarisunchis. Hebreos chunka t'aqayninta qhawarisunchis. Hebreos chunka t'aqayninpi. Tawa chijllayninta ñawirisunchis. Kunanri kay uywa wañuchisqata haywaspaqa sapa wata huchanmanta yuyarikunkupuni imaraykuchus torospaj chivospaj llawarninkuqa manapuni atinchu runasta huchachayta huchanta pampachayta. Chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tatanman nerqa mana uywa wañuchisqayta nitaq haywanasta munarqankichu mana chayri ñuqapaq aycha cuerpota wakichipuwarqanki uywa wañuchisqa qhulachinasta hucharayku haywanatapis mana munarqankichu. Chanta nillarqataq kaypi kashani Diosniy munayniykita ruwanaypaq nispa ajinamanta ñawpaq kaqta tukuchin qhipan kaqta cuentamanta churananpaq chunka chijlaniyta ñawirisunchis chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata haywaspa kasqanrayku. Unay tiempopiqa ofrendata apaq kanku torota, cabritusta, ovejasta, chay ovejasta wañuchispa pampachaq kanku, llimphuchaq kanku pecadosta, pero Bibliapi ima nisantaqri mana chaywanqa wiñaypaq wiñayninpaqchu pichasunman nispa, ma pichay atikuqchu. Chayrayku Tata Diosqa wakichirqa, pita wakichirqari? Jesucristo. Kay chunka chijllayninpi chay munayninman hina ñuqanchisqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerponwan wiñaypaq uj kutillata haywasqa kasqanrayku. Jesucristo hamurqa wañuq pecadosninchisrayku chaypi llawarninta chayta llawarninwan ñuqanchista pichawarqanchik 14 chijllayninta ñawirillasuntaq chaymantapacha suyasan enemigosnin kachisnin uraman churasqa kanankukama imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospata t'akasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Ñawirillasuntaq ujtawan uj iskay kinsa chaymantapacha suyashan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospata t'akasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Uj iskay kinsa ñawirillasunchik. Chaymantapacha suyashan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama imaraykuchus payqa uj kutillata haywasqallawan Diospaq t'akasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Imanin kaypiq? Wiñaypaq wiñayninpaq kawsanata qusawanchis Jesucristo llawarninwan. Amén. Wawqi masis kunan ch'isi uyarinchis ima kawsaytaq sinchi peligroso miserable sunqunchispi confiakuy chay tataq sullk'a wawan hina ñuqanchis sunqunchispi confiakusun chayqa chay t'ukuyninchista hap'ikuspaqa sinchi peligroso pero kay Bibliapi ashkha kutis kashan qhirqasqa Jesucristo cruzpi pecadosninchista pampachanña kunan ch'isi t'ukuyninchista t'akaspa hap'iyatsuman Tata Diospaq palabranchista kaypi nishan Jesucristo q'alata llimphuchan Pecadosninchista. Entonces waj mosoj kawsayta hap'iyatisuman kunamanta pacha. Chantaqa Tata Dios bendeciwasunchis y hatunmanta llank'arinqa ñuqanchispi. Pachi pachi uyariwasqaykichismanta kunan tukuchasunchis. Tata Dios kunan ch'isi chay sullk'awamanta uyarispa pay sunqunpi confiakuspa tatanmanta mañaspa herencianta payqa riporqa karu llaqtaman chaypi q'alata pay gastaspa tukucharqa q'alata chanta khuchis michispa sinchi yarqhaywan kasharqa ni imata mikhuyatarqachu chaypi pay wañusarqa kikillantataq Samaria llaqtapi sirios punkuta wisq'aykuytawan chanta ma lluqsiyatarqankuchu mikhuna tukukuytawan yarqhaywan kashallarqankutaq paykuna ukhupiqa wawankutapis mikhusarqanku chay kawsayqa kayta ñawirispa libre uj ñak'ariy vida chayqa confiakuspa sunquykupi ñuqanchisqa chayta hap'ispaqa t'ukuyninchistapis allinta tiyaspa jinanchis pero mana allinchu kashan astawan ñak'ariyman chayashanchis libre ch'usaq kashan tukuy imapis kunan ch'isi tukuy imata t'akaspa waj ladoman Tata Diosman chimpaykunanchis tiyan Tata Dios ñawpaqenman kay Bibliapi nishan jinachus Jesucristo wañusqanrayku q'alata llawarniwan pichan pecadosninchista Dios pagrachun Señor kay ch'isi Dios bendecichun tukuy kay wawqi masniyta wasiman paykuna kutirinkupis Señor kunanmanta pacha qan graciaykita paykunaman t'akaykuy Señor paykuna Tata Diospa guiawan tiyakunankupaq chayrayku payrayku rayku apanankupaq kay bendicionta kay evangeliota tukuy runaman kay Sucre llaqtapi mucha sinchi agradeceyki Señor Tata Diospa sutinpi orakuyku amén. Una vez más hemos escuchado la palabra. Durante 2 noches hemos tenido el seminario, ¿no? Tema, secreto del perdón de pecados y el nuevo nacimiento, ¿sí? Por medio de Jesucristo, Dios quitó todos nuestros pecados. Por medio de nuestro Señor Jesucristo, Dios limpió todos nuestros pecados desde el principio hasta el fin. Por eso con una gran seguridad podemos tener, somos santo, justo y perfecto. No por nuestras obras, sino por Jesucristo. Sí, última noche, ¿no? Ha sido esto y agradecidos con la participación de cada uno de los hermanos e invitados también que están participando. Ahora brevemente, ¿no? Vamos a compartir, ¿sí? Con los hermanos, saludando, compartiendo un poco la palabra y también así, ¿no? Y retornamos también a sus casas así. Bueno, de esta manera damos como por concluido este seminario bíblico con el pastor Andrés Lim. Y sí, bueno, terminando ahora vamos a reunirnos, ¿no? Y compartir un poco más. Muchas gracias. Terminamos de esta manera el seminario bíblico con el pastor Andrés Lim.